O le alofa e whawawau. Ona o le pule ao i le lalolangi i ai lea i le atua na o ia. E a fio i mea umalava ma o le pulenga e whaonga ina i tangata nuu ma le Palemene o Samoa. I totonu o tua oi na whaasino ina mai i tu la fono le atua o se tofi pa ia tu whasolo. Lo mātou atua siri e se mātou te whātangisia le anganga o le loto mawalalo lau pule whaitotas. Ina ia toto ifo lau whaunga mana i lunga o le nei Palemene. Whātonu mai oe na ia tonu ai a mātou whelafo inga mo le whaasilisiliina o lou lava vi inga. Ma le soifua lau le lei o tangata nuu o Samoa. Lo mātou tamae o le langi ia pa ia lou suafa. Ia o mai lou malo, ia whaia lou finangalo le lalolangi e peo na whaia le langi. E fuai mai a te mātou le aso nei o a mātou mea ai tau mane aso. E whamangalo ia te mātou ia mātou wangsala. E o mātou foi na mātou whamangalo ina atu i e o angaleanga mai a te mātou. Aua foi te taitaina i mātou ai le whao soso. Ai e lavea i a te mātou ai le leanga. Aua e ou le mālo ma le mana. A toa marvi inga e whawawawurawa. Amen. Whaftai. O te whasisilatu ua amatalia nei taurumanga le fono au whaitula fono. O te whatalo whatu le nei tai au fau le pa ia o le tātou mauta. Le fiola o fionga le taitai o le malo. Lau fionga i le Palemene. Fio fo ila o fionga i le sui Palemene ma min star ka peneta. Whapea fionga i min star langolangu. Tai nane lei tua le mauta, e fiola o fionga i sui taitai ma sui sfono uma le Palemene. Le fio mai o whaurulunga o mtanga luenga, mwha la potonga le tātou malo, wha pia foi nisi o le atunu o mwhai o na awai mai e mori mawina, tau warumanga o le fono le nei aso. Ma lorso i fua manuia ma le langi e mama. Wha aftai le alofa o le tua, o toi whafangu lo o tau soifua ma le ola i le nei aso fau. Wha awa wai le tātou ngā luenga, e pei ona tolo po mai ai le aso fono ana nafi. Foi pei ere vi inga i a te ia e le au noa. Samoa i o tūlanga wha lupe ina, i lau whafonga tāpua i mai. Lau fionga i le au mamalu o le malo, ma lau musiofo, a fionga i sui o le fono a sui tofia. A fionga le wham sinosili ma le presidente o le wham sinonga whanua muswafa ma le mamalu o le itutino o le wham sinonga. O mamalu wha le atunu Samoa e le ngata i Samoa nei ai whapea fo i tawha i fia o le lalolangi. Mātou whatalo whatu le nei tai au, whaftai le atua i lonaanga le lei whasoa. O tātou tau whai maua umai, le manuia ma le file e mu. Tā puai maia ma le manuia, le alo seu o le Palemene le nei aso. I alo whangia le atua, ia wha oa mai le langi so o tau fina ngalo. O wale wha tō whala inga, mo whai unga ma tonu whai mo le manuia o Samoa.
Manuia le usunga fono le nei tae au. Manuia le tāpua i mai a si o tātou ua tono. Tui nātua pepa. Mua. Pepa Palemene lua filosofulu lima, lua filosofulu ona, numero valsofulu tasi. Tali le malo il pepa Palemene numero fasfulu val. Li pote il comite il vaenga tau va felo i le pepa Palemene numero fitu. Li pote fal tau sanga le mtanga le venga wa onga talonga mangano. Bole tau sanga fal tupe lua filosofulu tolu, lua filosofulu fa. Lua, pepa Palemene lua filosofulu lima, lua filosofulu ona, numero valsofulu lua. Tali le malo il pepa numero lima sfulu fitu. Li pote il comite tupe mau tupe tongi le pepa numero sefulu. Li pote fal tau sanga le fa tonga insiwa tau soifua sa mo. Mo tau sanga fal tupe lua filosofulu tolu, lua filosofulu fa. Tolu. Pepa Palemene lua filosofulu lima, lua filosofulu ona, numero valsofulu tolu. Li pote fal tau sanga le tanga luenga ngā luenga. Fela wa inga matina SS. Mo le tau sanga fal tupe lua filosofulu fa, lua filosofulu lima. Ma le fa. Pepa Palemene lua filosofulu lima, lua filosofulu ona, numero valsofulu fa. Li pote fal tau sanga le tanga luenga puna o fal natura ma sisi o manga. Mo le tau sanga fal tupe lua filosofulu fa, lua filosofulu lima. Aloara lo fiong. Ngā luenga o le aso tau le malo. Fai tau ngā tu la fono tau whaofi. Tu la fono tau whaofi o ati nae ai tu malo lua fe lua sfumo leono. Fe la fola fo inga wha au lunga o le fai tau ngā wha lua. Aso fono lona lua. E tolo po tau urumanga al fono au fai tu la fono ile aso anafi. O lo sao nor sus fono mo faleate tasi. Le avanoa nei tu la imai lau fionga sui malu e wha au lau sao noanga. Aftai lau fionga ile whangwhitala il mota. Atalo fatu fo il pai.